Накь 13 лагьай декабрдиз райондин Общественный палатадин руководитель Алимет Мейланов ва райондин администрациядин кьилин заместителар тир Лацис Оруджев ва Аким Джаватов алай вахтунда районда эцигиз гъилевай са шумуд объектдал хьана. Сифте нубатда абуру районда шегьердин хьтин къулай шартӀар тешкилунин программадик квай райондин кьилин майдан ва СтӀал Сулейманан парк аваданламишунин кӀвалахар тухузвай чкайрал тамамарзавай гьерекатар ахтармишна. Гуьгъуьнлай райондин Общественный палатадин председательди республикадин кьилин 100 школадин проектдик кваз къавар туькӀуьр хъийизвай Курхуьруьн сад лагьай нумрадин ва Шихидхуьруьн юкьван школайра хьана. Гьа и юкъуз Общественный палатадин кьил ва галай юлдашар Сардархуьр — ДаркӀуш-Къазмаяр водоводдин эцигунрин яд тухун патал тамамарзавай кӀвалахрихъ галаз таниш хьана, пешекарривай жузунар авуна. Инал Общественный палатадин руководительди и зурба проектдин тарихни рикӀел хкана. Ну, и водовод им язва цулай чка, участок язва СтӀалрин кьилихъ галачу, Курхуьруьн гьабурун арада. И водоводдин тарих квез, райондавай халкьариз чизвайди я. Им 88 лагьай йисалай гатӀунайди, идея гьа чӀавуз атайди я, вучиз лагьайтӀа яд бес жезвачир райондиз. Гьа чӀавуз тифни акъатайди районда, Кьасумхуьрел и Курхуьрелни акъатайди гьадалай вилик. Вот. Ахпа гьа вахтара чна гъайи тир ина специалистар гипроводхозда, и ахтармишун патахъай и цин месэла анинлай вацӀалай къачудайвал. Гьадаз лугьузвайди, проект тӀварни язва Сардаркент — ДаркӀуш-Къазмаяр. И патавай хуьрер вири гьаник кутун патахъай. Ну, гьа вахтара 92 лагьай йисуз уже гьа чӀавуз проектар авуна, пландик кутунвай тир има, ани, программа «Горы» лугьузвай тир республиканский, гьаник кутурди я и ама строительство и объектдин. Ахпа башламишна авуна са арадал кьван. Ахпа пулар бес тахьана, 90 лагьай йисуз квез чизва, чаз ахьтин финансированияр абур амукь тавуна, гьукуматди атӀа кьиляй кьил кьадай кас хьанач, им ахпа акъвазарна и объект. Ахпа акъвазарай вахтунда, ну, са кьуд-вад йис хьана мад, идал машгъул жедай кас хьанач, идан рикӀелай алатна практически даже са вахтара. Ахпа и Бутаев Низам Яшевич хтайдалай кьулухъ аниз, глава яз аниз чи райондин, 2001 лагьай йисан. Гьа чӀавуз гьада фена Москвадиз, ина гьа проектар жагъур хъувуна вири. Вот, къачуна вичин специалистарни, фейиди гьана са кьвед-пуд-кьуд йис хьана, машгъул хьана ана, цӀийи кьиляй кутун хъувун патахъай и объект уже федеральный программадик. Вот. Гьам дугъриданни гьадан заслуга язва гьа вахтунда, гьа кӀвалах адалай алакьна, и уже гатӀунна башламишиз агакьнач ама и строительство. Ну, программадик кутуна, ам хьана гьана, и строчкада туна, и гьам мумкинвал хьана ахпа давамарда. Вот. Ахпа, ну, а проектдин ам тир, недостаток тир, проект къачузвай, кьил гьадан головной сооружение жезвай агъа ана, прямо Сардархуьруьн кӀаник галай анлай, вацӀай къачуна кӀанзава, вучни адал эцигна кӀанзава, насосный станция эцигна кӀанзава, ана электрический ам ийидайвал, яд гьана ялдайвал. Вот. Ну, электрический месэла ам, конечно, гьелбетда, ам лап гуьгъуьна атӀа вахтара ам акьван багьа тушир электроэнергия. Гуьгъуьна багьа хьайи вахтунда ам лап ам акъваззава, ам халкьдизни ам гьадан къимет гзаф жеда, гьам четин жеда. Вот. Ахпа Имам Замзиевич Яралиев хтайла, гьада ам дибдай дегишарна проектдин месэла, ада дуьздаказ ам кьатӀунна месэла, меслят авуна специалистрихъ галаз, яд къачудайвал авуна ада, они ана самотёчный вариант тешкилна, уже практически чини хиврин границадилай къачунвайди идан кьил головной. Вот. Ахпа гьам гатӀунна, гьамуна гьа чӀавуз головной сооружение эцигна. Гьана агъуз гъанвазва яд Сардархуьруьн территорияда гъанвайди я гьа магистраль цин, и Сардархуьруьн кӀаник эцигнавайди гьанал ама очистной сооружение эцигнава, санани авачир хьтин Северный Кавказ практически. Гьада михьзава гьа яд атай, гъиз хъвадай состояниедиз гъана, ахпа гила твазвайди и трубаяр аваз, ина квез аквазва трубаяр, физвайди агъа ДаркӀуш-Къазмайрал кьван, значит, гьа патавай хуьрер, и гьа одновременно икӀ ама Сардархуьр, Алкьвадар, Курхуьр, Кьасумхуьр, и патавай хуьрер, СтӀалар, агъа ДаркӀушрал кьван вири акатзава и проектдик. Им язва лап фактически чи халкьдиз лап чарасуз месэла ам язва проект. Вучиз лагьайтӀа чи вири хуьрера са хуьрени авай туш централизованный водозабор авай гьахьтин линияр. Хъвазвайди халкьди я открытый ана. Тушни гьакӀ, участокра хъвазвайди я, гьа яд практически ихьтин вуч доброкачественный яд туш, амма хъвадай ихтиярни авай туш. Ну, чара авач, инсанри гьам са гьар жуьреди абуралди ргазва, ргазва, гьакӀ аялридай хъван ийизва, гьахьтин жуьреба-жуьре азарарни арадал къвезва. Вот гила уже цӀи кутунва, шаз кутунвай тир, са йис кьван хьана, мад акъваз хьана, гьана финансированияр гьабур яваш хьана. Гила цӀи руководствода ахтардилай кьулухъ республикадиз Васильев, чи глава хьана республикадин, гьада куьмек гана, фена ина кхьинарни хьана, район руководство са шумудра фена, чи общественный организацияр фена, приёмдиз Васильеваз кхьена, гьада кьабулна, гьадан поручениедал Минэкономикадин руководстводи. Вот, алатай и цӀинин йисуз шаз кутуна пул 101 миллион манат пул кутун хъувуна, и мумкинвал хьана чаз давамарда и проект, ам кутазвай линия, и водоводный. Вот, гила уже чун агакьзава, вини СтӀалрал уже агакьзава абур линияр цин. И гьина агъуз уже башламишна Кьасумхуьрел яд гъун патахъай уже турбаяр вегьенва гьаниз. Агъа ДатӀунрикай гьанлай гилигдайвал я, и абур турбаяр гьинлай, и магистралдилай ам жеда, отвод жеда. Вот. И цӀинин йисуз мумкинвал ава Кьасумхуьруьн чи абур жемятдиз, вот, виридаз ихьтин доброкачественный яд жеда. Ну, линияр гьелбетда куьгьне ятӀани ана авазвай Кьасумхуьруьн, амма давление са чӀур тӀимиларна, ну, яд гьабуруз ихьтин гудай мумкинвал жезва. Вот, и гележегда за чиз и проект къведа, цӀини чаз чизвайвал кутунва пландик 100 миллион кьван, къведай йисан адаз давамарун патахъай, амма кӀвалахар. Вот. И общественный организацияри чаз атӀанани установка авазва, вообще гьукуматдин кӀанзава общественный контрольни тешкилна кӀанзава месэлайрал. Вот. Общественный палата республики чун ориентировать авунвайди чнани постоянный хабарар кьаз, чи абурухъ галаз совместно чи администрациядин руководстводихъ галаз, ина чи руководитель язва управлениедин капитального строительства райондин, товарищ Асланов, гьам гуьзчивилик квайди постоянно, чаз инал тал аквазва, кӀвалахар физва, значит, гьа эцигнавай срокра, гьа и чна лугьузвай 100 миллион къведай йисан освоить авур вахтунда Кьасумхуьруьзни жезва, Вини СтӀалризни жезва, и Кьулан СтӀалриз жезва. Кур хуьруьзни. И Кур хуьруьзни, Алкьвадризни. Ну, само собой, Сардархуьрни. Има еке кьадар халкьар авай ам язва, хуьрер язва, значит, ахпа дальше физвайди, ма физвай вичин проект авайди. Фидайди са йис, кьве йис максимум, значит, жеда. Гьанал агакьда, агъа ДаркӀушрихъ кьван, и ама водовод агакьда, и халкьдиз лап хьтин еке, хьтин, тахьай хьтин еке, гьахьтин регьятвилер арадал къведа. Маци яд я, сифте герекзавайди халкьдиз кӀвалин къене яд я, ахпа мад гила газ хьана кӀанзава, экверни кӀанзава, вири кӀанзава, ну яд авачиз са карни жезвач. Сакина, месела, сифте башламишайбуруз, гьабур кьиле тухвайбуруз, гьабуруз яд гатӀунни эцигзавай чи строителар ава, гьабурун гуьзчивилик квай чи управление ава, капитального строительства. И Нариман Шамсудинович гьар юкъуз машгъул жезвай месэла, има руководство, Истибек Гаджимамедович, абур фенвай са шумудра Махачкъалайриз, маса дережайри, гьабур эцигна месэлаяр, има давамарун патахъай еке зегьметар чӀугунва, исятдани гьа кӀвалахар абурун контрольдик квайди. ГьакӀ ина чи халкьди, чи чухсагъул лугьудай кӀвалах я има вирида, има амукьдай месэла, и кутазвай турбаярни лап качественныяр я. Чи отечественный турбаяр Ростовда акъудзавайбур я. Вот, ам кутазвай чилик са шумуд метрин зуран, чаз чизвай чилик кутазвайди лугьузва. Амма амукьзавайди ам я ктӀизвайбур туш. Вот, и гьада, ну, са кьадардин где-то, ну, 50 йисаралди гьадан ам авазва, гарантия ава, гьам, значит, адаз ам жедач, чи халкь ам ийида, таъминарда ихьтин хъсан качественный целди. Ина, Алимет Мамедовича лагьайвал, ина чна давамар хъийизва водовод. Им квайди гуьзчивилик республикадин главади, чи главади гьар юкъуз хабар кьазвайди я, неделя садра-кьведра вучни къвез килигзавайди я. Им чи райондиз действительно ахьтин важиблу ам я, кӀвалах я, яд агакьун патал. Освоение хьана лагьайтӀа, чна цӀинин йисуз 101 миллион дугъриданни квай тир. Гьадахъ турбаяр чна полностью вири хканва. Ина 500 диаметри, 250 и 200. Гьабурун тройникар, задвижкаяр, вири, вири материал чкадал ала, плитар варитнава. Ина чаз цӀи гьавайрини ихьтин ам ганач, мешатвал хьанач, гьаваярни хъсан хьанва. Исятда плетар варитна гьазурнава, исятда чна копать ийиз, галкӀуриз турбаяр, траншеяда укладывать ийизва. Ну, гила гьаваярни гила ахьтин жив хъвана, ахьтин мешатвал жедай туш чаз, ма кӀвалах чна авуна кӀанзава, и вот йисан эхирдалди до 30 декабря чи контрактдин срок я, гьакьван чӀавалди подрядчикдини гаф ганва, турбаяр кутуна, куьтягьда лагьана. Турбаяр жезва Кьулан СтӀалдал кьван къвезва, резервуардал. Ахпа главайризни лагьанвайди я, инал лугьуз кӀанзава, чи везифа туш абур какалун, резервуарар, хуьруь какалун. Чна гьабуруз колодецдал акъудна, задвижка эцигна, гьабуруз точка гузва гьар хуьруьз. Амайди местный поселениеди чпин гьикӀ кутада, гьи линияди кутада, гьабур чпи решатьна кӀанзава. Ну, Кьасумхуьруьн датӀунрикай къвезвайди я, ам чна резко авуна, гьана яд гуда. Аллагьди гайитӀа, чна цӀи йисуз вири къуватар эцигда, алахъда яд жедайвал и кьуд-вад хуьруьз.